Kebirigo Youth, Kebirigo Shiners Youth Group. Arengereirie mono etwarengereti nga torete esuguku etusange n'abantu barase ebinyoro byaitu ase eng'encho ya ogotanyara kwabo nainto togoka amo naborobu erinde nainto tonyora amasesenia igo rituko ria rero igo twacha scramble for these blessings ekere mogosanga n'oyomino yekoba buya yekoba omogoko omonene igo muna Shiners igo twarengereti egento eke togateba ntogokeriera ntitweka twarangiria abantu bare kenyoreke nandi batari connected with this group igo twarigia abantu randomly gatugapika piki twanyara kuba twanya siri tukoria rero igo mne kiombe eyo minto nyanja ekiombe kenkieruete mono sana singincho okora nandi asingincho promote ni barabuka abanyene igo korengera ringenche kamne yiga teri omonto yomo ne group igo all success goes to the group mora yagra chingo birairo amarieta nkorokuda maklin nyanchira mungare igontenenerete group yiga ya Kebirigo Shiners Youth Group incho macha lady members ekiombege Shiners igente getangani abaminto bari babwa tokorania baigwete banyora kinyitare konyarekana nyasaga tokonya bari twatare temeje tukanyora kuna bamenyete baigweka nse bibuyu baigweka bakoyere bipira byoka na ibabegete nyomba yabo utasiko kuminya kwa kuchinyomba enati negunyana chiteiga wano kabata muntu yomei pita uwanje kobeka egunia onye kabwa tegenta kuli yota bwati nakito gokora Shiners twatanga yaya edojense to gari to ko yake to haminyorera sine barabachi kolia nasaga ndo twakona evento kende bari nabarasi nyugukwana abarayi baituntu bwata vanga bakuma musemba ko mugabana in fact yabandanya ndi bawa to sarte people obente kokonya batari kana ne mechi Christmas lakini ere bacha wale 24 bacha bana basanga no achire kona na ne ba yara we Christmas batari mapemo mu MC weke meleke abaye kende omambika ko kusimwa kana igwete abaretere sino cherusha wenzi abaretere abana babato ko kanikori goro na boiko no ne ke ombeke gitu ndo bwato ko kanistiri asabara ya baito maki batoretere ndo kane tuano baraketani Doranya wala vitu vya siku tutagete. Bato support somewhere. Tutashukuru sana. Egere tugende mutu. Bia mona sai. Litukoria rero ntore no mwako monene asengecho twasangira na baminta se Christmas. Na inde obwaro obo togatangana Nyasaye. Kitwe ikorero mwaka toramo twens. Tunashukuru Mungu na ndio twatabirenga karibu abagani baitu. Minto nyanja karibu asogo chago larigerelinga kitwa akire atwe last time karakwarenga atware karonchi chema. Today idoro chine Christmas tokor. Nakimocha kama pema yada. Christmas yake twajakira mapema sengecho those families karatwara kanya gotara tara ga twaro chenga toise koira date 24 okanyora ba rostire mono. So tokarate gato chake mapema tobae vaiunga na baraumbaro. Yakema. Mura ibo mwali. Sama dita ankoro kwa Nyamongo Charles anite ndo mo secretary we group. Good. Tokura ni Nyasaye itombi yamana sobwaro batoretire tarie kawaida kwenyora kwa bamoyo paka karoto gutambo ko mwaka torabanya kiombe twins lakini asenge ncho wanja kwa Nyasaye wana kamati weke ombeke. May God bless you hawache Nyasaye goseni asemeroberie yo ogendrete gukora ekero twaroche ngambia toshena abaminto twaroche ngatari biya tabe comfortable koragera ntutweka abande kubatorigereti use tokoragerere mesa abande bagochora korunse buna ras so tokara it is good toshena abaminto in this time na intutonyora amaseseni ayo so nina comfortable debanga amaseseni yangu akara tokora batobekera amaseseni ayo we feel. May God bless you. Samarieta Rebecca Gekone am the disciplinary. Batanga nikanyenge mababa andese buko. So mwanda bi aiga mwango. Noyo no musaki bwa mangana maya Edward. Wanjire mambi to babeka ndega mna moira bandese buko entangani. Amongira na narodi na narodi abite limo kwa kabisa. Wana baralia bamuna barachi TV chichonsi ndagete bari mwana wale suku ona muko beko musigo nse twanya re biche yo moto tabi auto tayirieta murieta onsi nkanga yi
nande tumanyi mno menyete na kimuchandore musikora ntura gutara comment gento tarwe kere mubuko boime nande na kiugo de sikuku ya mapema bantu bande ntura nyora sikuku lakini tukelia kwa bere rero tukelia mbere ri ya mono mono one mpia mono nyasaye ti abaseni ga kinanyo rusi nanyo mabuta nanyo sukari no burangeti ngo chiko bisinda bwate amina nyasaye abaseni asibya rubira no nyasaye abaseni asimukusoka reka rumoso oyo kwisi gukuna kyakorokwa manya to burangeti gwataba timbwati tubwatike timbwati burangeti njena kamanyire town bono tugacha kafure karumba kuminda sirete ngabitigoro ono konye abana bakubisi byase kure yawo njene ibisigitamba asante ona lero na nyoru burangeti monene onya saba sen kiombe gero kama delia Silas ebala badelia ta no sai konte biya kakti ono de no ko moneti ngaro kwano ne biya Silas asante na chike gero kwa kiombe Silas ya koraki kaki atakonyire nyasaye tigabaseni nande gakio kunara kende nande bakotokonya gaki wata weki ombege ekyombe kensa ina simoro sabo gendere asa pinto kareka kuso ase kuino manga mnali bagiri yao osoko choso moyo ino okay bono na kile rodi tukolia kwa bere yon omogoka haya mungna tokore wana mangana bia more mwezi ya bono amuti gandera oyo nde nane akibon babu akimbo atibese akingo barwera akibese na kile rodi tukolia barero erango getu sa akibia mono endo akina na oge mono bobe mono kabisa akibia mono amogo ko monene akina ni ole su kunya sa akina sa baseni nyendo bene sa ni kubebeka bujaga akibia mono mungina unajua kuongea Kiswahili kidogo haya okay sawa bono najua cha bosi wa mandazi naone lino litaje najua cha kulia mandazi haya nabango liye semu no julia mandazi bono akimbia mono mbia mono kabisa asante dokuma kana chini yamana asante so kuna kijana then 2 kg of my 4 kg of wheat flour, 1 kg of sugar, 1 liter cooking oil, baking powder, 1 liter of cooking oil, matchbox, baking powder, 1 pound soap. Then on top, momento 1 kg of sugar, 2 kg of salt. Then I'm gonna comment to 2 blankets of sugar, 1 liter of cooking oil, a baking powder, 1 pound of salt,